Nyang keudua, keulebihan ataupun mukjizat nyang teujadi bak watée lahé Rasulullah Nabi geutanyoe, mak. Beliau lahé lam keuadaan sujud keupada Allah. Mungken manusia laén hana sujud lagée lahé Nabi geutanyoe. Bak watée meusujud nyan Nabi geutanyoe Rasulullah Nabi Muhammad iteubiet bak babah beliau kalimat, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Rasulullah neuhôi tanyoe umat, Teungku meutuwah. Keutika Rasulullah keuneuk wafeuet, juga beliau neuhôi geutanyoe umat. Keutika bangkét uroe kiamat, keutika Rasulullah neubeudôh dari kuburan, neuduek di sampéng kuburan teungoh neusampôh abée nyang na bak ulée droeneuh nyan, trok malaikat Jibril Mikail neuba pakaian syeuruga. Peue teuma nyang Rasulullah tanyong peurtama bak Jibril, kon aneuëk, kon meulintée dan kon peurumoh. Nyang geutanyong lé Rasulullah peurtama bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, aina ummati, pat umat lôn, wahai Jibril?" Sayang Rasulullah keu umat cukup brat sayang. Cinta Rasulullah keu umat cukup brat cinta. Maka tanyoe mak meutuwah nyang hadir malam nyoe, tanyoe adalah umat Rasulullah. Tanyoe adalah umat Nabi Muhammad. Sayang tanyoe, cinta tanyoe keu Rasulullah, silapeh meunurot lôn kalon sayang. Silapeh meunurot lôn kalon, tanyoe nyang hadir malam nyoe cinta keu Nabi. Meunyoe hana cinta, han mungken taduek lam leupie lagée nyoe. Gaki teubulut ngon ie, ngon ie leuhop leuiek, leupie geutanyoe malam nyoe. Tapi tatem duek tadeungoe ceuramah lam rangka tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah. Tanyoe nyang na disinoe malam nyoe adalah ureuëng nyang cinta dan sayang keu Rasulullah. Teuma cara cinta sayang keu Rasulullah, peue seb ngon peugét-peugét dakwah mantong ngon khanduri mulod, han seb mak meutuwah, Teungku meutuwah. Meunyoe keubiet buet cinta dan sayang tanyoe keu Rasulullah, buktikan dengan cara berakhlak sebagaimana akhlak-akhlak Rasulullah. Salah saboh akhlak Rasulullah Nabi geutanyoe, Teungku meutuwah. Beliau saat na ureuëng caci, saat na ureuëng kheun-kheun, ataupun meuáh tapeugah bahasa gasa bacut, saat na meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe ureuëng teunak, Rasulullah hantom peureunah neubalah. Nyoe akhlak Rasulullah, Teungku. Di Madinah, na sidroe ureuëng mita seudeukah buta. Babah jih sira mita seudeukah kon imeuseulaweuet. Mungken meunyoe bak lampu mirah inoe tanyoe matang kan na cit ureuëng mita seudeukah, imeuseulaweuet, imeuratéb, ijih kon. Sira mita seudeukah lam pasai Madinah, babah jih peue teuma ikheun, "Muhammad tukang sihir, kalian jangan tergoda dengan rayuan Muhammad. Muhammad pulan, Muhammad pulen," macam ikheun keu Rasulullah. Tapi Rasulullah Nabi geutanyoe mak, tieb uroe neucok ruti, neupeunyi-peunyi, neupeuab lam babah si peungemis buta nyang kheun keu Rasulullah nyan. Kira-kira meunyoe keujadian nyan bak tanyoe, ék tatem? Na ureuëng iteunak tanyoe meusalop-salop. Keubeutulan jak pesta meubakhôb, sigoe duek saboh meja meukeue-keue. Ikheun kak neupeuab bulong siat neutem. Lôn tem teungku sendok-sendok yue lam babah hai. Rasulullah hana lagée, neupeuab ruti lam babah. Keutika Rasulullah ka wafeuet, Teungku meutuwah, beudôh Abu Bakar neujak bak Aisyah. "Ya Aisyah, aneuëk lôn." "Na lôn, Ayah." "Neuk, peue teuma neuk buet Rasulullah nyang gohlom Ayah peubuet?" "Ayah, buet Rasulullah bandum ka lheueh Ayah peubuet, Ayah, nyang gohlom saboh." "Peue teuma neuk?" "Ayah, keutika Rasulullah mantong udeb, tieb beungoh Rasulullah neucok ruti, neujak peuab lam babah peungemis buta kota Madinah." Beudôh Abu Bakar watée nyan geucok ruti geujak. Trok lam pasai Madinah, geu-eu sidroe ureuëng buta mita seudeukah mak. Bak watée teungoh imita seudeukah, rupanya babah jih mantong lagée sot. Ikheun-kheun keu Rasulullah, "Muhammad tukang sihir." Bak watée nyan, seu-uem meunyoe bahasa tanyoe, digé Abu Bakar. Geucok ruti geujok bak jaroe. Huh. Geucok ruti, iab. Ikheun lé ureuëng buta nyang mita seudeukah nyan, "Uroe nyoe meulaén that, ah? Lagée kon ureuëng biasa." Geuseuôt Abu Bakar, "Uroe nyoe ureuëng biasa." "Kon. Ureuëng biasa leumbut cara, hana jak jok ruti bak jaroe. Ureuëng biasa ipeuab ruti lam babah. Kon lagée uroe nyoe ijok ruti bak jaroe, ruti kreueh u deukeudeh." Geuseuôt Abu Bakar, "Iya. Uroe nyoe kon ureuëng biasa." Itanyong lé jih, "Ureuëng biasa nyan ho?" "Ureuëng biasa ka neuwoe meuhadab Allah." "Soe teuma ureuëng biasa nyan?" itanyong. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Dialah Muhammad, nyang droeneuh tieb uroe neukheun-kheun keu Muhammad nyan. Muhammad macam Muhammad nyoe Muhammad jih. Nyan nyang neukheun-kheun lé droeneuh, nyan adalah Muhammad nyang tukang peuab ruti lam babah droeneuh. Bak watée nyan pengemis buta nyan meubrob rhot ie mata, diucapkan dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tamong Islam di hadapan Abu Bakar. Nyan akhlak Rasul geutanyoe, Nabi geutanyoe, mak. Ketika na ureuëng kheun, beliau hantom pernah neubalah, malah beliau membalas dengan kebajikan. Itanyoe kira-kira ék lagée nyan akhlak teuh? Ék mampu. Insya Allah Teungku meunyoe lôn peugah mampu lôn peubuet gohlom teuntée. Nyan bab nyan peugah bak gob seb mangat, tapeubuet gohlom teuntée ék Teungku. Gohlom teuntée ék. Maka coba meunyoe memang sayang cinta keu Rasulullah, meuakhlak lagée akhlak Rasulullah. Tanda ureuëng makai Teungku tujoh macam. Salah saboh tanda ureuëng makai mak, keutika na ureuëng kheun keu geutanyoe, keutika na ureuëng peubuet brok keupada geutanyoe, tugaih geutanyoe peumeuáh ureuëng nyan. Na ureuëng teunak neuh, tugaih tanyoe peumeuáh ureuëng nyan meunyoe memang tanyoe ureuëng makai. Nyang keudua, berilah kebajikan untuknya. Seupôt singoh neujak bak rumoh ureuëng nyang teunak droeneuh nyan. Neukheun, "Kak, keunoe neuteubiet ilée siat." Neuculok jaroe langkéh, neusut péng meu-500. Neujok, "Empat seudeukah lôn keu droeneuh." Bék na sambong koh teunak. Nyoe pat kak seudeukah lôn keu droeneuh hana sapeue na. Nyang peurtama tapeumeuáh salah jih iteunak tanoh, tanyoe, nyang keudua tabi keubajikan keu jih. Nyan tanda ureuëng makai. Uroe nyoe neukalon mak bak media. Neukalon uroe nyoe bak HP, bak TikTok, macam ureuëng iteumeunak-teumeunak. Bahkan uroe nyoe na ureuëng nyang teunak-teunak ulama. Meuáh tapeugah gurée tanyoe, Abu di Mudi, peue teuma nyang hana ikheun lé ureuëng keu beliau. Tapi beliau sabe-sabe neupeusan keutika peungajian di Masjid Agung. Nyan ureuëng nyang kheun-kheun keu lôn nyan bah ikheun ikeudeh, bék tapeurumeun dan bék tabalah-balah, bék takomen-komen. Kareuna uroe nyoe ureuëng nyang kheun-kheun keu tanyoe, nyang kheun keu gurée tanyoe, meunyoe tatem peuteumon han meujan masalah, han meujan seuleusai masalah nyan. Kiban cit bah meunan ikeudeh, han ék ikheun singoh ipiôh nunggu. Hana geuyue balah. Hana peureulée tabalah. Meunyoe bit tabalah, han seuleusai masalah. Nabi Musa geukirém lé Allah untuk Fir'aun. Soe hana teupeue bahwa Fir'aun manusia paleng meuteureu akai. Kôb brok akai Fir'aun nunggu. Seumpat ipeugah lé Fir'aun jih sibagai Tuhan. Nyan dum meuteureu akai Fir'aun. Teutapi Allah neupeugah bak Nabi Allah Musa dan Nabi Harun, "Faqula lahuma qaulan layyina." Peugah haba lé gata deungon Fir'aun nyan, qaulan layyina, deungon haba nyang leumah leumbot. Nyan dum brok akai Fir'aun, mantong geupeugah lé Allah bak Nabi Musa, peugah haba ngon Fir'aun deungon haba nyang leumah leumbot. Itanyoe uroe nyoe kon, tanyoe kon Nabi Musa. Nyan ureuëng nyang tanyoe teunak nyan kon Fir'aun. Keupeue tapeugah-peugah teumeunak, keupeue tapeugasa-gasa tutoe bahasa. Jih ureuëng Islam, tanyoe ureuëng Islam. Jih adalah gurée hinoe, gurée tanyoe pih beliau nyan. Keupeue tameupaké, keupeue tameudawa-meudawa. Rasulullah Teungku meutuwah akhlak beliau. Keutika na ureuëng kheun-kheun, na ureuëng caci-caci, Rasulullah tidak pernah membalas cacian tersebut. Óh lheueh nyan saboh kisah Teungku meutuwah. Keutika Rasulullah di Makkah, Rasulullah pernah neuhijrah u Taif, mak. Rasulullah umu 40 thon neuangkat lé Allah jeuet keu rasul. 10 thon neuba agama di kota Meukah. Bak watée nyan neuhijrah Rasulullah u Taif. Bak thon keu-10 keurasulan. Taif dari kota Meukah geujak u Taif jiôh. Arah Taif Teungku tenggara, meunyoe bahasa jih keudeh barat, nyan agak meutunong keunan, keunan Taif. Dari kota Meukah u Taif 80 kilometer leubeh kureueng. Jalan u Taif gunong manök batée saban peureuseh tapeugah lagée taék keudeh u Takengon. Keudeh u Takengon bak tanyoe gunong na bak kayée. Tapi u Taif manök batée Teungku. Malah uroe nyoe meunyoe neujak umrah, di Taif na wahana keureta gantung. Nyan meunyoe taék keureta gantung nyan takalon lam lereng-lereng gunong di kota Taif, leumah jeujak tapak Rasulullah nyang ka dipeugét lam beuntuk seumén. Keutika Rasulullah neubeurangkat u Taif neujak dakwah, neujak ba agama Allah deungon sahabat nyang beunama Zaid bin Harisah. Saat trok Rasulullah keudeh u nanggroe Taif Teungku meutuwah mak meutuwah, ureuëng Taif han ditueng Rasulullah. Icok aneuëk batée dirhom dicruk Rasulullah. Bak watée nyan Teungku meutuwah mak meutuwah, tuboh Rasulullah seumpat gaki Rasulullah keunong batée hingga ipe darah. Kareuna aneuëk batée le that ka ipe ateueh tuboh Rasulullah. Neutajo Zaid bin Harisah neupadok, sehingga batée keunong bak ulée, sehingga batée keunong bak rueng Zaid bin Harisah meureu-reu darah. Neugisa Rasulullah dari Taif. Meurumpok ngon malaikat nyang jaga gunong di Taif. Neukheun lé malaikat nyan, "Muhammad, tapeuidhin bak lôn, lôn tiek gunong ateueh ureuëng Taif nyang rhom gata?" "Bék, wahai malaikat, Allah hana neupeurintah lagée nyan." Malah Rasulullah neubeuet jaroe deungon neubaca doa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubi hidayah keu kawöm lôn nyang na di Taif nyan. Awaknyan hana jiteupeue putra tujuan lôn, lôn jak keunoe. Lôn jak keunoe lôn jak ba agama, lôn jak ba risalah Droen, ya Allah. Tapi awaknyan hana jiteupeue putra tujuan lôn jak keunoe. Neujok hidayah keu awaknyan. Nyoe akhlak Nabi geutanyoe, mak. Ureuëng rhom ngon batée, geulakée tawar lé malaikat geuseumpom gunong han geubi, malah Rasulullah geubaca doa. Meunyoe keujadian bak tanyoe meunan, tanyoe tinggai di inoe Panteng Geulima. Keutua peumuda miseue cuntoh, iteubiet keudeh Ulée Matang. Trok keudeh Ulée Matang, meuipoh teuk lé aneuk muda Ulée Matang. Ibeudôh iwoe keutua peumuda keunan. Ieu lé ngon, "Pakon, Pak Keutua?" "Peue pakon, ka itumbok keudeh baroesa." "Padum droe wak tumbok droeneuh?" "Dua." "Kubalah teuma." "Ai jeuet meunyoe ka tem." "Padum droe kajak?" "Dua." "Bék, 12 kajak." Rasulullah geutawarkan. Tiek gunong lé malaikat ateueh ureuëng Taif nyang rhom Rasulullah ngon batée. Rasulullah han neubi. Itulah akhlak Nabi geutanyoe. Ketika ada orang berbuat jahat, beliau tidak pernah membalas kejahatan, malah Rasulullah membalas dengan kemaafan dan Rasulullah berbuat baik untuknya. Meunyoe sayang, cinta geutanyoe keu Rasulullah, teuladanilah akhlak Rasulullah, meuakhlak lagée akhlak Rasulullah. Karena uroe nyoe Teungku meutuah, meuáh tapeugah. Meunyoe ureuëng ikheun keu geutanyoe tabalah haba kheun nyan, nyan kon peureuseh dikab lé asée pungo, tabeudôh tanyoe takab asée pungo balek. Soe pungo tanyoe ngon asée pungo? Teungoh tarôn broh beungoh mak ikeue rumoh, gruh, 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 gruh rôn broh. Itamong asée pungo rot likot rumoh. Ui, iplueng. Ikab teuh boh fa tanyoe. Icok asoe bak boh fa, bak boh beutéh, binoe ipuplueng lé asée pungo. Taboh peujampoh, talét asée pungo, tasilak bajée-bajée, tasilak rot-rot. Talét asée pungo, takab boh fa asée pungo. Soe pungo tanyoe ngon asée pungo nyan? Pungo tanyoe. Maka ketika na ureuëng iteunak, na ureuëng ikheun, na ureuëng icaci, tabeudôh tanyoe tabalah teunak, tabalah caci, tabalah kheun, saban tanyoe dua deungon jih. Hana leubeh gét tanyoe, hana leubeh brok jih, sama dua teuh. Maka Rasulullah geuajarkan, ketika na ureuëng caci, na ureuëng kheun, hana peureulée untuk tabalah keujahatan. Keujahatan bukan dibalas dengan kejahatan, malah kejahatan itu balaslah dengan kebajikan. Meunyoe tanyoe sempurna akai meunan, Teungku meutuah. Nyoe neujak keunoe mak na neukunci pintoe likot rumoh tanyoe. Na, Teungku. Neuwoe teuk-teuk lé lôn baca doa, neuwoe keudeh rumoh mandum. Geukheun lé ayah, "Ho teuh mak deh?" "Na lôn, Yah." "Tapeugét teh hangat dua neuk, hawa kusang kajula leupi." "Gét, Ayah." Neubeudôh neujak bak dapu. Thip, neupeudeb kompor gas. Hana goe hu. Neuweng lom. Trip. Hana cit hu. Lhée goe, peuet goe neuweng hana hu-hu. Neuhôi ayah, "Ayah, hai tem udeb kompor, hanjeuet lôn peugét ié teh hangat." Geukheun lé ayah, "Peue hana tacok gas?" "Ka lheueh, Yah, bunoe gas 3 kilo lôn ba, ta 12 kilo lôn tuka. Tamah péng-péng lom. Ci tapeudeb lom." Hék tapeudeb-peudeb, hai tem. Aci ka eu lé, kadang cit tan lé tabung. Trap tabuka tong yub. "Ayah!" Peue gabuk that. "Tabung gas hana lé." "Ha? Hom pat neukalon hana lé, bunoe ban lheueh kutuka." Kadang siat nyoe teungoh tadeungoe dakwah tamong pancuri. "Peue hana kukunci pintoe?" "Na, Yah, neu-eu." "Oh ma, ka isungket, Yah." "Soe teuma ncuan?" "Pat taduek soe. Aci cok HP keunoe." "Keupeue na?" "Bunoe seupôt na kuseulhat CCTV bak geureupôh iték rot likot. Ta-eu bak HP kadang deuh ureuëng. Cok ta HP buka teuk CCTV." "Oh, si pulan bak binéh irigasi nyan, sang. Ci ka eu lé, ci ka peurah." "Yah." Nyan jih tukang cu tabung gas tanyoe, itu keujahatan. Meunyoe tanyoe ureuëng meuakai, meuakhlak lagée akhlak Rasulullah, nyang peurtama peumeuáh salah jih nyang cu tabung gas tanyoe, singoh beungoh bloe tabung gas saboh teuk jak jok keu jih lom. Han. Tapi ata nyan peugah mangat tapeubuet gohlom teuntée. Itulah Rasulullah Nabi geutanyoe. Begitulah akhlak beliau. Keutika na ureuëng peubuet brok, Rasulullah hantom peureunah geubalah, malah Rasulullah geupeumeuáh dan geubalah deungon keubajikan. Meunyoe cinta keu Rasulullah, berakhlaklah sebagaimana akhlak Rasulullah. Itu yang pertama. Nyang keudua, lé-lé duek mantong. Ha. Nyang keudua, meunyoe cinta dan sayang keu Rasulullah, lé geutanyoe cuba siat ikot peusan Rasulullah. Peue peusan Rasulullah, Teungku meutuwah? Beliau pernah neupeugah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mitalah iéleumé dari ayunan hingga liang lahat. Rasulullah neuyue bak tanyoe beuet mita iéleumé. Maka tanyoe mak nyang tuha-tuha beuna beuet paleng kureueng sibinggu sigoe. Tanyoe juga ayah lôn nyang tuha-tuha beuna beuet ayah paleng kureueng sibinggu sigoe. Aduen lôn nyang muda-muda, adoe lôn nyang dara-dara, tanyoe beuna peungajian paleng kureueng sibinggu sigoe. Aneuëk muda dun meutuwah, itanyoe bék cuma seumangat bak peugét maulid, bak peugét dakwah, bak beuet juga tanyoe beuleubeh seumangat. Tanyoe nyang muda aduen lôn, tanyoe sibagai pageue gampông. Meunyoe tanyoe hana iéleumé, gampông nyoe hana tatuoh pageue deungon pageue nyang beutôi. Tanyoe nyang muda-muda aduen meutuwah dua uroe teuk tameunikah. Tanyoe hana iéleumé sapeue hana tatuoh atô peurumoh. Tanyoe hana iéleumé sapeue aduen meutuwah hana tatuoh atô aneuëk singoh. Salah-salah meunyoe tanyoe lakoe hana iéleumé nyang ban-ban meukawen, salah-salah ipeungeut lé peurumoh malam phon. Hana patéh neu-eu singoh. Nikah uroe Hamé, malam Jumat tawoe bak ara barô. Trok u rumoh ipeugah lé ara barô, "Abang, malam nyoe tanyoe taéh saboh kiblat saho." "Pakon, Dek, man tanyoe kon ka lheueh meunikah?" "Hanjeuet, Abang, lôn halangan." Geupeugah lé gurée meunyoe teungoh halangan hanjeuet. Ogét. Éh di lagée biasa. Jumat ukeue tawoe lom. "Abang, lôn mantong halangan, akeue éh saboh kiblat saho." Minggu ukeue tawoe lom. "Kiban, Dek, ka lheueh kamanoe?" "Gohlom, Bang, lôn mantong halangan." "Padum uroe ka halangan?" "18." "Kok treb halangan kah, Dek, eh?" Lakoe hana muphom bab halangan, keunong peungeut. Jeulamé 18 manyam. Keunong peungeut. Tapi meunyoe lakoe muphom ipeugah, "Treb that goe halangan?" "Hai treb cit." "Peue halangan lom?" "Halangan barô." "Padum uroe ka?" "18." "Nek keuh." Halangan paleng bagaih siuroe simalam, paleng treb 15 uroe 15 malam, biasa jih 7 uroe 6 uroe. Nyoe 18 uroe mantong halangan, ka neuk peungeut lom. Putôh bulée-bulée dada ku bak kue u ku mita jeulamé na ka teupeu. Aduen meutuwah, beulajar, beulajar iéleumé. Supaya peue? Tanyoe nak tatuoh atô peurumoh, nak tatuoh atô aneuëk. Adoe lôn nyang dara-dara, adoe meutuwah, tanyoe beuna beuet. Aneuëk dara adoe meutuwah dua uroe teuk tanyoe tameunikah. Dara barô geupiléh lam agama. Nyang peurtama dara barô nyan adalah nyang paham ilmu agama. Aduen lôn nyang muda-muda mita calon dara barô gata singoh nyang muphom agama. Dia paham tauhid, dia paham fiqah, dia paham tasawuf. Nyang meuagama cok keu dara barô. Nyang keudua dara barô geumita aduen meutuwah nyang meuakhlak nyang gét. Pakon Teungku akhlak nyang gét? Ngon gét akhlak nyan adalah tanyoe akan bahagia lam rumoh tangga. Bék neusangka bahagia nyan kareuna tanyoe rumoh raya, ramé that ureuëng inong payah geuklik bak lantai dua wab akhlak lakoe. Bék neupike akhlak nyoe, bék neupike tanyoe bahagia wab taék moto mewah, ramé that ureuëng inong payah irui mata lam moto-moto lagak, pakon wab akhlak peurangui silakoe. Maka mitalah pasangan lam rumoh tangga nyang sama-sama gét akhlak, akan teurujud rumoh tangga geutanyoe bahagia, sakinah, mawaddah dan warahmah. Han akan wujud akhlak nyang gét apabila tidak didasari oleh ilmu, ilmu akhlak itu sendiri. Oleh nyan aduen meutuwah, mita dara barô pula nyang gét rupa, mita dara barô nyang murah jeulamé, teutapi nyang sangat utama itulah mitalah pasangan udeb gata nyang paham akan ilmu agama. Maka adoe lôn nyang dara-dara beuna beuet. Keupeue Teungku tabeuet? Tabeuet untuk tamita iéleumé, karena itu peurintah Allah dan peurintah Rasulullah. Keupeue teuma iéleumé? Iéleumé alatun lil amal, sebagai alat dalam beramal. Taseumbahyang hana iéleumé, seumbahyang han sah. Tapuasa hana iéleumé, puasa han béreh. Tatôb aurat hana iéleumé, aurat nyan han akan beutôi Teungku meutuwah mak meutuwah. Sehingga oleh Ibnu Ruslan dalam saboh syair beliau neupeugah, peue teuma neupeugah, "Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tieb-tieb siman dimeuamai iéleumé jih tan, amai siman hana geutueng oleh Tuhan. Taberamal tanpa ilmu, mardud la tuqbalu. Seumbahyang hana iéleumé, seumbahyang han sah. Uroe nyoe meuáh lôn peugah teungku meutuwah. Na ureuëng geuseumbahyang dan geutueng seumbahyang, tueng seumbahyang hana bèrèh, padahai ôk ka putéh. Nyan watée lôn jak-jak khutubah Jumat, kadang-kadang mak meutuwah teungku meutuwah lôn dong bak kulah di likot masjid. Peubuet teungku nak tueng seumbahyang kon, pucit lôn kalon ureuëng tueng seumbahyang. Brok that keu akai droen gadôh neu-eu gob tueng seumbahyang, bah beubrok keudeh. Nak lôn tuoh peugah ateueh mimbar Jumat. Ladôm ureuëng tatanyong, "Abua hana neutueng seumbahyang droeneuh?" Jawaban tinggi, "Peue buta kah hana ka buka lôn bulut?" Watée tatanyong toh muka nyang wajéb rhah, ka hana meuri peugah. Dalam bab rhah muka, rhah muka nyoe adalah fardhu wudhu. Allah neupeugah, "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Meunyoe gata taneuk dong seumayang, rhah wajah gata tueng seumayang. Dan watée tarhah wajah hinan tapeutamong niet, Teungku. Nyan bak rhah muka, muka nyan na batas. Ladôm ureuëng itueng seumayang muka irhah, tapi hana ituri muka nyang wajéb rhah. Muka nyang wajéb rhah na batas. Wa hadduhu tulan. Muka seucara panyang, nisbah jih adalah meunyoe rot ateueh teumpat kulét muka peurtama pat itimoh ôk phon umpama. Nyan bak itimoh ôk phon, 'et nan batas kulét muka rot ateueh. Teungku, ilôn ôk bak teungoh ulée phon, peue hideh phon muka kon, teutap inoe. Rot miyueb lahyaini. Putra lahyaini, dua boh tuleueng utumaini. Nyang bak tuleueng nyan itimoh gigoe blah miyueb nyoe tuleueng kreueh nyoe. Mukaddam meusapat bak keueng, muakhar ngon ho miyueb punyueng. Ci neumat sigoe? Ata droeneuh ka talông. Nyan adalah batas muka rot miyueb. Rot wie uneuen aneuk punyueng. Maka neupeugah lam kitab, bak watée tueng uduk rhah muka, la budda han jeuet han beukeunong kulét ulée ataupun ôk, supaya dipastikan bulut kulét muka rot ateueh. Beukeunong punyueng wie uneuen nak dipastikan abéh bulut wie uneuen. Dan beubulut keueng seureuta beubulut binéh takue, supaya nak dipastikan bulut tuleueng nyoe sampoe nyoe ho u miyueb keuteupong punyueng. Watée tacok ie, tatueng seumayang, taputa trok keunoe bak ulée, bak punyueng wie uneuen, tarek keunoe u miyueb, tulak keunoe sigoe, tulak keunoe. Begitulah cara berwuduk yang benar, baru sah wuduk. Sah wuduk, maka membawaki sah seumayang. Óh lheueh nyan dalam berwuduk nyan mak meutuwah na syarat wuduk. Peue treuk syarat wuduk, salah saboh syarat wuduk, bak anggota wuduk bék na sesuatu nyang jeuet keu mubah ie. Tanyoe na taboh minyeuk wangi, nyan sigohlom tueng seumayang rhah minyeuk wangi nyan. Meunyoe hana tarhah, mubah ie ngon minyeuk wangi. Ie beurubah suci, tapi tidak menyucikan. Na taboh hand body bak jaroe, rhah hand body nyan ilée, barô tueng wuduk. Itanyoe ya inong-inong, bak muka na taboh peue taboh, macam dum. Bak bibi na taboh lip, merah bibir teumasuk dalam wajah. Watée tueng seumayang han jeuet gampét bibi. Han jeuet. Alah teungku nyoe kon teungku seumayang itigli ku intat linto barô seumayang leuhô. Jadi make up na lôn ba. Nyoe meunyoe teukeudi lôn li make up mandum lheueh lôn wuduk lôn boh lom bak sot make up nyan. Tapi tuwoe lôn ba lip. Taboh make up hana lip peue hi kon hi ureuëng keunong tipos. Cuman hana sapoh lip, hana teungku, ho si neuba ku gampét, han jeuet. Merah bibir termasuk dalam wajah yang wajib rhah. Maka peugleh putra nyang na bak muka serta lip-lip, baru geutanyoe tatueng ie seumayang. Ngon peue tapeugleh? Taba gapeuh, taba ija, taba peue nyang mungken. Bit tuwoe taba tajak u likot meuseujid kadang na tapéh-tapéh u wakeuh inan. Nyang pokoknya nyan wajéb peugleh sibagai syarat untuk meuwuduk, bak anggota wuduk bék na sesuatu nyang jeuet keu meuubah ie. Óh lheueh nyan bak anggota wuduk bék na sesuatu nyang jeuet keu meutheun ie han trok ie bak kulét. Teumasuk inai nyang dipakék lé dara barô keutika uroe pesta, nyan inai nyan han trok ie, wajéb pinah inai nyan barô tueng wuduk. Beda deungon gaca nyang taboh bak ukée. Nyan gaca nyan beukas nyang tinggai trok ie, seudangkan inai kon beukas tapi in, maka nyan meutheun ie han trok. Meurunoe teungku meutuwah, meurunoe meuhan hana muphom cara beuribadah. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn. Itanyoe ka tabeuet, ayah, mak, aneuëk muda, aneuëk dara beuet. Aneuëk nyang cut-cut nyang gohlom balek, nyan juga mak wajéb tajak jok bak beuet. Tugas geutanyoe ureuëng syik teuhadab aneuëk na padum-padum macam mak. Salah saboh ataupun sebagaimana neupeugah lé Rasul, "Min haqqil waladi alal walidi salasatun asya." Nyoe deungoe nyoe biôk teuk lé tak woe jok. Neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis nyang neuceuritakan lé Abu Hurairah, na lhée boh tanggong jaweueb ureuëng syiek teuhadab aneuëk nyang peureulée geuseuleusaikan. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, "Ayyuhasina ismahu idza walada." Boh nan aneuëk nyan deungon nama nyang gét bak watée aneuëk nyan lahé. Tanyoe nyang geubi aneuëk, lahé aneuëk lé Allah, tugaih tanyoe boh nan aneuëk nyan deungon nama nyang gét. Toh teuma nama nyang gét? Geupeugah lam kitab Afdalul Asma, seafdal-afdal nama adalah Abdullah dan Abdurrahman ataupun Abdurrahim. Lafaz abdu nyang taidhafah keupada Asmaul Husna nyan meurupakan nama-nama nyang gét. Teuma tanyoe lagée haba nyan uroe nyoe. Han lagot lé nan Abdullah. Han lagot lé nan Abdurrahim. Meuteuoh nan nyan thon 90 jameun. Padahai sampai an kiamat nyan nama nyang gét. Teukeudi hana taboh Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, silahkan boh nan aneuëk deungon nama Rasulullah. Padum boh nama Rasulullah cukup le. Muhammad, Ahmad, Toha, Yasin. Meunyoe takalon dalam Dalail Khairat, bék na salah ulôn tuan, rab 200 boh. Bahkan meunyoe kon 201 boh, bék na salah teuingat lôn. Nyan ban-bandum nama Rasulullah, silahkan taboh salah satu keupada nan aneuëk geutanyoe. Itu nama nyang gét. Kon Teungku ilôn hawa keu nan aneuëk geunan malaikat, ék jeuet-jeuet. Thon neuneuk boh nan aneuëk Jibril, silahkan boh. Kon Teungku hawa keu nan aneuëk geunan Malik Mawon, Izrail, silahkan. Uroe peucicab, uroe keutujôh, boh nan ju aneuëk nyan. Bismillahirrahmanirrahim, baca seulaweuet meusigoe trok, nan gata hai aneuëk meutuwah lôn boh nan deungon nama Izrail, gata beubeureukat udeb lagée beureukat Izrail, teuneulheueh meuninggai geuh gobnyan. Arti upanyang umu geuh. Man beuyo, yo teubacut taiwoe malam-malam. Popo dua dok-dok pintoe. "Assalamualaikum," ikheun. "Waalaikumsalam." "Toh, tamong." "Lôn." "Toh lôn." Beujeulaih bacut, "Toh." "Lôn hai mak." "Toh lôn, Izrail." Nyan dua kemungkinan, meunyoe kon Malik Mawon sinyak teuh. Jeuet boh nan aneuëk ngon nan malaikat, boleh. Boleh. Tugaih tanyoe ureuëng syiek, boh nan aneuëk deungon nama nyang gét keutika aneuëk nyan lahé. Tanyoe watée lahé aneuëk uroe phon, peurtama cok aneuëk nyan azan bak punyueng uneuen. Óh lheueh nyan kamat bak punyueng wie. Óh lheueh nyan nyang keulhée baca Qul huwallahu ahad sigoe trok. Óh lheueh nyan nyang keupeuet baca bak punyueng aneuëk ban lahé, doa nyang peureunah geubaca lé mak Siti Maryam watée lahé Maryam. Toh doa nyan, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Nyang keulimong, nyoe neuingat beugét. Bak watée lahé aneuëk mak meutuwah, teungku meutuwah, cok aneuëk nyan lheueh azan dan kamat, baca sigoe trok bak punyueng aneuëk nyan, yaitu surat Al-Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatil qadr" hingga abéh. Geutuléh lam kitab Ianah, apabila aneuëk ban lahé tabaca surat Al-Qadar bak punyueng aneuëk nyan, lam seupanjang udeb aneuëk manyak meutuwah nyan jih han teupéh deungon nyang namanya zina. Meunyoe nyoe masa mak meutuwah, teungku meutuwah, rab-rab jeuet tapeugah sang kon sunat baca, peucit wajéb, kareuna peurgaulan bebas uroe nyoe adalah ujong-ujong jih generasi tanyoe dum imeuzina, adakala zina rayeuk ataupun mukaddimah-mukaddimah zina. Kiban cara teungku aneuëk lôn bék keunong zina? Watée lahé aneuëk nyan, bacakan surat Al-Qadar pada telinga kanannya. Nyan uroe phon. Keutika aneuëk nyan na umu 7 uroe, meunyoe lahé aneuëk nyan uroe Senin, nyan uroe Senin nyan kira phon. Senin, Selasa, Rabu, Hameh, Jumat, Sabtu, Minggu. Nyan uroe Minggu, uroe keutujôh. Meunyoe lahé aneuëk nyan malam Minggu, nyan geukira uroe phon uroe Minggu, malam nyan hana kira. Bak uroe nyang keutujôh, na padum boh hal nyang geusunatkan. Nyang peurtama, bak uroe nyang keutujôh lahé aneuëk, boh nan. Nyan. Geutanyoe pajan taboh nan? Sigohlom lahé kah? Sigohlom lahé ka taboh. Tamita nan sigohlom lahé hana masalah, tapi bék ilée taboh bak aneuëk. Kai tanyong lé bidan teungku, neujok ju bak bidan. Sinyak lôn, insya Allah lôn boh nan Muhammad Zikri, jok ju lé. Uroe nyang keutujôh, tapeunan bak aneuëk nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Baca istighfar, baca seulaweuet, baca Fatihah meusigoe, tapeunama teuk aneuëk meutuwah, nan gata lôn boh nama gata deungon nama Muhammad Zikri. Gata beubeureukat udeb deungon beureukat nama Muhammad, nama Rasulullah. Uroe keutujôh, peunama nan bak aneuëk. Nyang keudua, bak uroe nyang keutujôh geusunatkan krut ôk aneuëk ban saboh ulée. Ôk nyang iba dari rahim. Cok mata silét krut. Han lôn teujeuet krut keudroe, yue krut bak ureuëng teujeuet. Lheueh neukrut ôk nyan banmandum mak meutuwah, cok ôk nyan ba u keudè mantong. Jak bak toko méuh pih jeuet, bak toko pirak pih jeuet. Timang. Meunyoe geuhon ôk nyan siôn, sunat bloe méuh siôn meuseudeukah keu fakir miskin. Oma deungku, jangankan méuh asli, méuh mitasi hantom ku-eu, nyan ata nyan sunat. Dit na tabloe seugeuhon ôk. Óh lheueh nyan nyang keulhée bak uroe nyang keutujôh geusunatkan sie akikah. Aneuëk agam dua boh kaméng atawa dua boh kibas, aneuëk inong saboh kaméng atawa saboh kibas. Peue teuma hikmah tasie akikah, teungku? Neupeugah dalam kitab, hikmah sie akikah nyang peurtama adalah izharul basyar, peuleumah seunang. Tanyoe lahé aneuëk na seunang teuh? Cara tapeuleumah seunang bak gob kareuna aneuëk teuka lahé, kiban cara tapeuleumah seunang nyan? Bloe kaméng 3 juta sie akikah jih. Nyan cara peuleumah seunang, itulah dengan cara menyembelih akikah. Nyang keudua, hikmah akikah geupeugah, izharun nikmah, peulahé nikmat, syukur nikmat. Kareuna lahé aneuëk bagi geutanyoe nyang ka lheueh meunikah nyan nikmat. Tinggai uroe nyoe na ureuëng 12 thon, 13 thon geumeukawen hana geubri aneuëk lé Allah Taala. Hana saboh keubahgiaan dua geuh lam rumoh tangga. Dari phon geumeunikah sampoe 'an uroe nyoe malam mantong dua geuh lam rumoh nyan, mantong dua geuh lam kama nyan. Geupajoh bu mantong pingan-pingan sot, pakon hana aneuëk, hana soe phok pingan. Kareuna iphok pingan lé aneuëk watée na aneuëk, itu keubahgiaan. Maka keutika lahé aneuëk, tasie ta-akikah, nyan adalah izharun nikmah, untuk syukur nikmat keupada Allah ateueh nikmat lahé aneuëk teuh. Nyang keulhée, hikmah menyembelih akikah adalah nasyrun nasab, peugét peungumuman bahwa tanyoe ka na keuturonan. Tasie kaméng dua boh aneuëk agam, taundang jamé-jamé, atawa hana taundang, hana tapeugah khanduri, tatagun, taboh lam plastik, tajok rata rumoh. Itanyong lé ureuëng, "Hai peue sie kaméng hana meujan-jan?" "Lôn lahé aneuëk agam barô saboh." Rata gampông, itu peue bahwa tanyoe ka na aneuëk. Itulah nasyrun nasab, peugét peungumuman bahwa tanyoe ka na keuturonan. Itu hikmah menyembelih akikah. Pajan tasie akikah? Bak uroe nyang keutujôh keutika aneuëk nyan lahé. Oma deungku hana péng lom uroe keutujôh, lheueh-lheueh madeueng mak, jeuet, silahkan. Silahkan. Seulama aneuëk nyan gohlom balek, mantong boleh untuk lé geutanyoe ureuëng syik adalah taseumbelih akikah untuk aneuëk tersebut. Mak meutuwah, teungku meutuwah, nyang peureulée taingat, itulah nyang lôn peugah bunoe, tugas ureuëng syik keu aneuëk adalah berilah namanya dengan nama yang baik. Ayyuhassina ismahu idza walada. Boh nan aneuëk nyan dengan nama nyang gét bak watée aneuëk nyan lahé. Nyang keudua, tugaih ureuëng syik teuhadab aneuëk adalah wa yu'allimuhul kitaba idza aqala. Peurunoe aneuëk nyan kitab, peurunoe aneuëk nyan iéleumé-iéleumé syariat, iéleumé agama, tauhid, fiqah dan tasawuf, peurunoe keu aneuëk nyan. Pajan teungku? Idza aqala, bak watée aneuëk nyan ka jeuet ipakée akai. Pajan ipakée akai? Ka mumayyiz, ka na umu 7 thon, jak jok bak beuet, jak peurunoe iéleumé agama. Lôn teungku hana lôn jok aneuëk bak beuet, lôn peurunoe keudroe aneuëk nyan, silahkan. Nyang pokoknya umu aneuëk nyan 7 thon mumayyiz, jih ka mampu dipergunakan akal, ajarkan ilmu agama. Secara global keusimpulan tapeugah, sigohlom aneuëk nyan itamong balek, nyan iéleumé nyang dipakée lheueh balek lé aneuëk, iéleumé nyan peurunoe babeh. Aneuëk lheueh balek iseumayang, wajéb seumayang, sigohlom balek peurunoe cara seumayang. Uroe nyoe dit na desya tanyoe ureuëng syik mak meutuwah teungku meutuwah. Aneuëk teuka balek seumayang han keumah. Soe salah? Salah tanyoe ureuëng syik, kareuna hana tadidik aneuëk nyan iéleumé bab seumayang. Rasulullah neupeugah lam hadis, peue teuma neupeugah lé Rasulullah lam hadis, "Man taraka waladahu jahilan." Soe mantong nyang membiarkan aneuëk, nyang meninggalkan aneuëk lam keuadaan jahé iéleumé agama, kana kullu dzambin amilahu alaihi, ubena desya nyang ipeubuet lé aneuëk, bandum desya nyan geujok keu yah, bandum desya nyan geujok keu ma, geujok keu ureuëng syik. Pakon? Kareuna dibiarkan aneuëk lam keuadaan jahé iéleumé agama. Neukalon mak peungalaman tanyoe, ureuëng syik tanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Memang jameun adalah memang hana geujok iéleumé keu geutanyoe sigohlom balek. Tapi uroe nyoe ka rayeuk teuh, beudôh jak mita iéleumé keudroe. Amalkan qadha seumayang-seumayang awai, bék sampai meudesya keumbali ureuëng syik geutanyoe deungon seubab tanyoe, dan peugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya mak dan ayah lôn, nyang dimana ureuëng nyan dilée hana geujok iéleumé keu lôn sigohlom lôn balek. Desya teuh Teungku. Silapeh meunyoe dalam bab nyoe sang mak kan. Silapeh meunyoe lam bab nyoe Teungku meutuwah, lagée-lagée mangat hana aneuëk teuh. Lagée-lagée. Tapi meunyoe na aneuëk, meunyoe mampu tabi iéleumé agama, nyan pun luar biasa. Neupeugah lé seubahagian ulama, "Kullu amalin salih ya'maluhul walad," tieb-tieb amai saleh nyang ipeubuet lé aneuëk, "yulhiqu tsawabuh li abawaihi," pahala amai saleh aneuëk geujok keu ureuëng syik lé Allah, "walau lam yad'u lahuma," sekalipun aneuëk nyan hana meudoá keu ureuëng syik. Meuáh lôn peugah, uroe nyoe na aneuëk droen saboh dua neujok lam dayah. Na aneuëk saboh dua neukeubah bak pesantren. Na aneuëk saboh dua na intat bak balée beuet malam. Uroe nyoe aneuëk nyan ka jeuet ibaca Quran. Uroe nyoe aneuëk nyan ka jeuet iseumayang, boh ka balek jih, boh gohlom balek. Nyan ubena amal saleh jih, baca Quran, seumbahyang dan lain sebagainya, di sampéng pahala keu jih meunyoe jih ka balek, di sampéng nyan pula miseul pahala nyan geubi pula lé Allah keu geutanyoe yah, geubi pula pahala nyan lé Allah keu geutanyoe mak. Walaupun aneuëk nyan hana meudoá, pakon geubi keu geutanyoe? Kareuna tanyoe meunjadi seubab aneuëk nyan saleh Teungku meutuwah. Ét nan mantong ka iwoe pangkai. Walau aneuëk nyan han ék ipeugét rumoh, walau aneuëk nyan han ék ibloe moto lagak, walau aneuëk nyan han ék ipuwoe péng u rumoh, ngon amai saleh jih, pahala amai saleh jih bandum geujok lé Allah keu geutanyoe yah, keu geutanyoe mak. Ét nan mantong ka iwoe pangkai Teungku meutuwah. Maka ingat, tanyoe ureuëng syik tanggong jaweueb teuhadab aneuëk, itulah wajéb peurunoe aneuëk nyan iéleumé agama. Peulom uroe nyoe meuáh lôn peugah. Itanyoe uroe nyoe tamat SD, tamat SMP, tamat SMA aneuëk kadang-kadang taintat u Banda Aceh. Padahai ampat kampus di sampéng rumoh. Hampah Teungku, pakon trok iwoe. Hampah keudeh Banda Aceh nyang intat. Seudangkan aneuëk nyang taintat u Banda Aceh, nyan ijih hana muphom tauhid lom, hana muphom fikah, hana muphom tasawuf. Watée trok keudeh u Banda Aceh bak kampus pu miseue bak UIN, nyan adalah materi yang disampaikan oleh dosen-dosen terkadang menyimpang dengan syariat tanyoe. Watée iwoe singoh lheueh kuliah, ngon aneuëk teuphon paki bab agama. Lôn 3 minggu nyang ka u likot na dakwah di Banda Aceh. Pernah bak seumalam nyan sigohlom lôn dakwah seupôt uroe lôn duek ngon salah sidroe mahasiswa S2 bak UIN di Banda Aceh. Keubeutulan beliau juga alumni dari dayah Ummul Aiman Walid Nu Samalanga. Duek-duek ngon lôn, peugah that haba. Lôn tanyong di lôn bak beliau nyan, gurée ataupun teungku, kiban peungalaman droeneuh seulama neukuliah nyoe i Banda? Geupeugah teuk, "Reuloh Teungku Fadil." "Kiban reuloh maksud lôn?" "Peue hana iéleumé?" "Kon. Iéleumé na, tapi iéleumé nyang disampaikan ada hal nyang menyimpang dengan iktikeuet geutanyoe." Geupeugah teuk lé beliau, dalam masalah fikih modern, na iéleumé nyang disampaikan saboh kutika neupeugah lé beliau, masalah talak. Taleuek lhée sigoe kheun rhot saboh. Cuntoh, ikheun lé lakoe bak peurumoh, "Kah kutaleuek lhée," ikheun lé lakoe bak peurumoh. Sigoe kheun, nyan dalam peumahaman ureuëng nyang disampaikan bak kampus beliau nyan rhot saboh. Nyan han cocok ngon iktikeuet geutanyoe. Dalam mazhab Syafi'i taleuek lhée, sigoe kheun ban lhée meusumpom Teungku. Kon saboh, ban lhée rhot. Teuma pakon ureuëng nyan dipeugah taleuek lhée sigoe kheun rhot saboh? Kareuna dipeusaban lagée ibadat. Cuntoh, subhanallah tiga kali. Nyang padum goe subhanallah? Subhanallah tiga kali. Padum goe? Sigoe. Kareuna subhanallah tiga kali geukira sigoe, taleuek lhée sigoe kheun geukira sigoe. Padahai jih bab akad, seudangkan nyoe subhanallah tiga kali bab ibadat, hana peue tapeusaban bab akad ngon bab ibadat. Itanyoe tabloe boh manok saboh pan, padum boh boh manok? Neuboh boh manok 10 boh. Na takheun, "Lôn bloe boh manok saboh, lôn bloe boh manok saboh, lôn bloe boh manok saboh." Na takheun meunan? Neuboh boh manok 10 boh, padum péng? 15 ribée, cok péng. Boh manok ban 10 boh tapuwoe. Nyan jeuet agoe sigoe kheun ban 15 boh boh manok, 10 boh boh manok. Pakon ipat bak taleuek lhée, sigoe kheun kon lhée, rhot saboh. Nyan han cocok deungon iktikeuet, deungon peumahaman geutanyoe ahli sunnah dan mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i, sigoe kheun taleuek lhée, ban lhée rhot. Lakoe lôn Teungku kon lhée geutaleuek 1000, lhée rhot. Kareuna 1000 adalah ipajoh seubanyak-banyak bilangan taleuek. Toh bilangan taleuek paleng le adalah lhée. Takheun di ateueh lhée, nyan icok ipeuhabéh bilangan nyang paleng le. Nyan meunyimpang. Pernah geubantah nyan masalah Watée akhé jih, watée ujian, ban geu-eu nilai C. Sampoe uroe nyoe hana bantah-bantah lé. Peue cit duek lam lokal deungoe peue nyang peugah. Óh lheueh nyan masalah nyang keudua. Dalam musafir nyang trok 16 farsah ataupun 96 kilometer leubeh kureueng, dua marhalah, nyan geubolehkan dalam mazhab geutanyoe jeuet jamak kasar. Lôn mak bunoe cot uroe di Juluk, Aceh Timu. Bunoe asa poh 4.30 lôn beudôh lôn woe keunoe. Nyan saat nyoe meugreb lôn seumayang di Krueng Mané. Dalam musafir nyang trok 96 kilometer, geubolehkan jamak, geubolehkan kasar. Watée lôn seumayang meugreb saat nyoe, lôn peusigoe ju ngon seumayang isya. Lheueh lôn seumayang meugreb, lôn seumayang isya ju inan lôn jamak. Watée trok bak seumayang isya nyang peuet rakaat, lôn peudua, namanya kasar sama dengan jamak kasar, boleh bagi ureuëng musafir. Uroe nyoe ipeugah teuk. Uroe nyoe jamak kasar nyan hana lé beurlaku. Pakon? Masjid rata simpang, teumpat seumayang rata sagoe, tajak ngon moto droe, taneuk dong beurangkapat jeuet. Jadi han jeuet lé jamak dan kasar. Jadi seakan-akan agama nyoe awot. Kapan pun, di mana pun, ho mantong tajak, seulama musafir nyan mubah, apabila trok tujuan geutanyoe 96 kilometer leubeh kureueng, nyan jeuet jamak dan kasar seumayang, seulama geutanyoe ka tateubiet daripada batas keucamatan. Taneuk jak u Banda Aceh, taneuk jak u Medan, seumayang isya peuet rakaat, seumayang asa peuet rakaat, seumayang leuhô peuet rakaat, jeuet peubuet dua. Kiban taniet, sengaja lôn seumayang peureulée leuhô dua rakaat kasar kareuna Allah Taala, seumayang dua rakaat lagée suboh hana pakai kunut, saleuem, ka seuleusai. Teuma lagée nyan geubri keumudahan lé Allah lam musafir, tapi na cit ureuëng nyang hana seumayang. Ipiôh trok bak meuseujid jak tueng ié, ipajoh bunoe beurangkat lom. Teungoh uroe kiamat, takalon catatan amal, masôk meuseujid tanggai pulan keuteurangan keuncing, ibadat tan. Nyan musafir nyan jeuet jamak kasar. Ipeugah lé awak peugah ideh, hana lé beurlaku jamak kasar. Nyan meunyimpang. Óh lheueh nyan nyang paleng masalah lom geupeugah. Keutika dipeurunoe masalah tauhid, ibaca surat, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa", Allah itu bersemayam di Arasy. Isampaikan bahwa istiwa, Allah neuduek di ateueh Arasy. Peubuet Allah uroe nyoe, Allah sedang duduk di Arasy, tugas Allah hari ini sambil duduk di Arasy, Allah menonton manusia meuteung lam ulée geuh. Nyan meunyimpang. Kareuna tanyoe ka lheueh tabeuet tauhid, qiyamuhu binafsih. Allah berdiri dengan sendirinya. Allah hana meuhajat keu teumpat duek untuk geuduek Allah. Allah hana meuhajat keu teumpat dong untuk geudong Allah. Qiyamuhu binafsih. Allah dong deungon dong droe. Arasy nyan makhluk. Dasar hana Arasy nyan. Dudoe neupeujeuet lé Allah Taala. Teuma meunyoe uroe nyoe tapeugah Allah di ateueh Arasy, kan tatanyong, Arasy nyan makhluk peue kon? Makhluk. Dasar na? Hana. Dudoe geupeuna lé Allah Taala. Teuma meunyoe uroe nyoe neupeugah lé droeneuh hai Teungku meutuwah, Allah geuduek di ateueh Arasy, sigohlom na Arasy, Allah pat tinggai? Ijaweueb teuk sukak-sukaknya Allah nyan, meunyoe meunan jawaban, pasoe lampang peuhanyot lam krueng peutangan. Itu meunyimpang. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, nyan aneuëk sigohlom takirém keudeh luwa, beukali aneuëk nyan deungon ilmu-ilmu syariat nyang memadai untuk sah iktikeuet jih dan beujimeuiktikeuet deungon iktikeuet ahli sunnah wal jamaah. Tugas geutanyoe ureuëng syik keu aneuëk, peurunoe aneuëk nyan adalah ileumé, yakni kitab ilmu-ilmu agama. Keumudian nyang keulhée, tugas geutanyoe ureuëng syik teuhadab aneuëk, teungku meutuwah. Meunyoe geutanyoe nyang ka na aneuëk nyoe na, tanyan tugaih nyan wajéb teuseuleusaikan, adalah wa yuzawwijuhu idza adraka, peukawen aneuëk nyan bak watée aneuëk nyan ka dewasa. Meunyoe ka meuri di ék-ék eumpung, nyan peukawen ju aneuëk nyan. Ukoran ka seuréng itelepon-telepon malam, nyan meunyoe na ureuëng lakée peukawen laju, bék sampai beukeukalan lam maksiet, imeuzina kadang rot HP, teungku meutuwah. Peukawen aneuëk. Dalam masalah peukawen aneuëk na padum boh hal nyang peureulée neupeurhatikan. Boh aneuëk droeneuh agam, boh aneuëk droeneuh inong mak. Nyang peurtama, judo aneuëk tanyoe kalon nyang na seumbahyang. Lam bab nikah geutuléh, tameunikah ngon ureuëng nyang hana seumbahyang, leubeh gét tameunikah ngon kafé. Kon geuneuk peugah sah nikah ngon kafé, tapi geuneuk peunyata hina that ureuëng hana seumbahyang. Taéh ngon ureuëng hana seumbahyang, almarhum Ayah di Jeunieb, gurée geutanyoe, Ayah Sop Jeunieb peureunah neupeugah, taéh ngon ureuëng hana seumbahyang, peureuséh lagée taéh ngon bui. Nyan peutanggong jaweueb trok rumoh teuk. Hana gét. Taéh ngon ureuëng hana seumayang, taéh ngon nyan geupeugah. Maka mita judu aneuëk nyang na seumayang. Óh lheueh nyan lôn peugah beu, ureuëng meunyoe hana geuseumayang, bab suci iék hana geupeurhatikan. Kadang-kadang geutoh iék sira geudong, kadang-kadang hana geurhah, kadang-kadang hana meugeugeurehem pakon, tidak seberapa peduli terhadap keuncing, karena gobnyan hana geuseumayang. Sidroe lakoe nyang keumaluan jih meunajih hana dirhah iék, óh lheueh peurumoh watée geupakat meuhubongan jeuet tham, jeuet tulak, lôn bang han lôn tem ngon droeneuh malam nyoe, kareuna droeneuh hana neurhah iék. Han nusyut peurumoh itulak meuhubongan ngon lakoe, han. Barô geukira nusyut meunyoe itulak keutika suami suci. Keutika suami meunajih keumaluan jeuet itulak lé peurumoh, bak watée nyan peurumoh han geukira nusyut. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, peurhatikan bahwa aneuëk nyang tapeukawen nyan judo jih nyang na seumayang. Óh lheueh nyan meunyoe aneuëk tanyoe inong, meuáh lôn peugah, tapeukawen ngon sidroe ureuëng agam nyang hana seumayang, manikam sigam nyang hana seumayang nyan teuduek lam rahim aneuëk tanyoe mak meutuwah. Hana gét. Keumudian nyang keudua, saát tapeukawen aneuëk, peurhatikan lom uroe tunangan. Bak gob hinoe hom hana taeu. Nyan watée trok ureuëng tuha gampông jak ba tunangan lamaran, kadang-kadang ijak calon linto barô jak peusok euncin bak dara barô. Seuram ipeusok euncin tunangan. Lé ipeusok euncin tunangan idang teupoto dua. Watée ipeusok euncin kadang-kadang imat jaroe. Imat jaroe, ipeusok euncin. Nyan idang teupoto dua keu ureuëng tuha. Nyan meunyoe meunan cara, nyang peurtama, tanyoe ka tapeureuloh atoran agama, nyang keudua, awaknyan dua nyang hana iboh yum tanyoe ureuëng tuha gampông. Nyan hinoe Panton Geulima nyoe teungku meutuwah, tanyoe seulaku peutuha gampông peugah bak keuluwarga tanyoe, bak warga tanyoe, masyarakat tanyoe, watée peutunangan aneuëk jeuet undang kamoe peutuha gampông, tapi syarat lam gampông tanyoe, bék sagai-sagai trok uroe nyan calon linto barô, boh ijak meusigoe, boh ijak dudoe watée ka leupah tawoe tanyoe, peugah bahwa uroe tunangan nyan bék trok awaknyan untuk jak mumat-mat jaroe, jak peusok-peusok euncin, jak meupoto-poto. Pakon? Karena tidak sesuai dengan aturan agama tanyoe. Ureuëng tunangan gohlom haleue mantong saban lagée hareuem, saban mantong lagée sigohlom tameunikah nyan. Kon watée tunangan ka haleue lagée neuk nikah kon. Mantong hareuem nyan cuma ba tanda sebagai tanda jadi. Cara meunyoe ureuëng nyoe kheun. Nyan peurlu tapeurhatikan. Bék na lam gampông tanyoe, aneuëk inong jak peusok euncin di calon linto barô, jak mumat-mat jaroe, jak meufoto-foto. Gadôh marwah gampông, gadôh marwah agama. Óh lheueh nyan seulanjutnya, na hal padum boh teuk nyang peureulée neupeurhatikan watée peukawen aneuëk. Itanyoe biasa jih rata teumpat uroe nyoe watée tapeunikah aneuëk, lheueh peunikah na acara walimah. Peue huköm peugét walimah pesta teungku? Sunat. Artinya watée tapeugét pesta meupahala teuh. Teutapi ingat, dalam tapeugét pesta nyan adalah bék na buet hareuem. Toh bék na buet hareuem? Nyang peurtama, uroe nyoe aneuëk lôn teungku dara barô jih. Ilakée untuk rias, nak magat iduek ateueh peulami, nak tari, nak lagak. Silahkan. Teutapi usahakan nyang tukang rias aneuëk tanyoe bék ureuëng agam. Uroe nyoe na bak tanyoe mak, bahkan seuputaran Kabupaten Bireuen nyoe na ureuëng agam sebagai tukang rias dara barô. Anggapan aneuëk-aneuëk dara uroe nyoe putra, bak beuliau nyan murah, bak beuliau nyan leubeh tari keutimbang dirias lé ureuëng inong. Sekalipun murah, sekalipun tari, teutapi hinan desya teuh. Pakon desya? Lé sigam tukang rias nyan watée dirias muka aneuëk tanyoe ipét peue ibleuet. Ibleuet. Ureuëng agam geujak kalon muka ureuëng inong padahai nyan kon mahram desya geuh. Ureuëng agam jeuet eu ateueh ureuëng inong ateueh muka? Jeuet. Pajan? Nyang peurtama keutika heundak lamaran. Lé linto barô ineuk lamar aneuëk inong nyan jeuet i-eu muka, jeuet i-eu jaroe. Keupeue i-eu muka? Nak ituoh keuban tari, tari peue hana. Jeuet i-eu jaroe, likot jaroe, keupeue? Nak iteupeue seuhat dara barô nyan peue han. Meunyoe teukeudi lheueh ikalon nyan cocok maka ilamar, meunyoe hana cocok peugah hana jadeh. Bak watée nyan jeuet, teutapi disertai deungon mahram dara barô. Itu nyang peurtama. Nyang keudua, ureuëng agam jeuet eu wajah ureuëng inong jeuet, pajan? Watée meungajar. Peurunoe bab peunteng, bab wajéb. Sidroe ureuëng agam geupeurunoe ureuëng inong bab hét, nyan jeuet eu ateueh muka, seukeudar eu untuk peurunoe. Nyang keulhée, ureuëng agam jeuet geu-eu ateueh muka ureuëng inong jeuet, pajan? Keutika akad jual beuli. Ureueng inong nyang meukat, neuboh saka sikilo. Nyan jeuet ta-eu ateueh muka ureueng inong nyan watèe tabloe saka, tajok péng 18 ribèe, jok saka ta-eu ateueh wajah geuh. Keupeue Teungku? Supaya jeuet adak teukeudi eunteuk barang nyang tanyoe bloe cacat meuho pulang. Mai tanyoe bèk leupah saléh cit. Teutrok bak keudè ureueng inong meukat tikui, kak neuboh saka 2 kilo. Neubi Indomie dua boh kotak. Hana eu-eu ureueng inong nyan. Trok u rumoh ban tabuka Indomie ka juwit. Tapulang teuk. Keudè teuh roh bunoe kubloe. Bak droen kak bunoe kubloe Indomie nyoe? Hana abang, hana neubloe bak lôn. Hana taturi, karena hana ta-eu. Jeuet eu ateueh muka ureueng inong watèe akad jual beuli. Teutapi eu ubé kadar akad nyan. Bèk teungoh iboh saka pih ta-eu. Iboh saka kutéb ta-eu ateueh muka, ateueh jaroe, ateueh punggong ta-eu, hanjeuet. Watèe peugöt akad eu. Óh lheueh nyan nyang nyan keuh lhèe boh teumpat nyan jeuet eu wajah ureueng inong. Adapun bak rias, bak solek, hanjeuet eu. Maka keutika hanjeuet eu, bèk geusolek lé ureueng agam. Keu masalah murah, keu masalah gèt, adak bak ureueng inong murah dan gèt cit. Meuhai beuôk bak ureueng inong hana meudalèh, kureueng gèt bacut bak ureueng inong hana meudalèh, peunteng bèk desya. Keupeue teuma murah, keupeue teuma gèt, ngon sabab nyan desya teuh. Keucuali lé sigam nyan watèe iriah muka dara barô nyan ipét. Nyan jeuet. Tatôb ju mata, tapeutamong ju jih lam kama. Nyan salah-salah lip iboh bak alis, cilak iboh bak lip. Meuhi teuk nini pelet dara barô. Mak meutuwah, teungku meutuwah, nyan peurhatikan. Nyang keudua, tukang boh inai. Nyan bèk sampai watèe tunangan, watèe juga peukawen aneuk, nyang boh inai nyan ureueng agam. Kareuna pakon? Ureueng agam geujak mat jaroe ureueng inong nyang kon mahram, huköm jih hareuem. Óh lheueh nyan lom, tanyoe po rumoh watèe uroe pesta. Tanyoe ureueng agam, tanyoe ureueng inong po rumoh, preh jamé nyang saboh jeunèh mantong. Tanyoe nyang agam tapreh jamé nyang agam mumat jaroe, lé ureueng inong po rumoh nyang inong geupreh jamé nyang inong geumumat jaroe. Bèk lé tanyoe po rumoh nyang inong tapreh jamé, po rumoh nyang agam tapreh jamé inong mumat jaroe. Cukôp le uroe nyoe. Pesta nujoh. Tanyoe po rumoh mat jaroe. Ureueng agam tameu'ah desya, ureueng inong meu'ah desya. Padahai kon mahram. Ureueng agam deungon ureueng inong nyang kon mahram beurjabat tangan hana lapék, huköm jih hareuem. Alah uroe nyoe lheueh mat jaroe nyat-nyat lom. Kok sehat keu kah? Pak keureuja lawét nyoe. Na pok-pok babah lom. Bèk awai that kawoe, boh ka preh trok linto ilèe. Peue huköm nyan? Ureueng agam geumumat jaroe ngon ureueng inong tanpa lapék, padahai kon mahram. Na lapék boleh meunyoe hana syahwat. Na lapék timoh syahwat, huköm jih pula hareuem. Uroe nyoe maksiet cukôp ramé ureueng peulaku dalam masalah beurjabat tangan nyan keutika nujoh ataupun pesta dan acara-acara nyang laén. Nyoe tapeurhatikan teungku meutuwah saat tapeugöt walimah pesta peukawen aneuk geutanyoe. Óh lheueh nyan lom, neuundang MC untuk terwujud acara nyang tertib silahkan. Tapi bèk trok tingkat MC nyang dipeureuloh maruah acara geutanyoe. Kareuna uroe nyoe na seubahagian teumpat takalon bahkan bak media. Na di antara oknum-oknum MC nyang ipeuék ateueh peulami nyan ureueng-ureueng inong nyang paih-paih pakaian. Sehingga imeulagu, imeujogét-jogét ateueh peulami, iyueb peulami jamé keutua MPU, iyueb peulami jamé keuchik Teungku Imum tuha peuet, pat ipeunari-peunari ureueng inong nyang paih pakaian, pat imiyueb ureueng tuha gampông, gadôh maruah agama dan gadôh maruah, yaitu maruah ureueng tuha gampông. Nyoe mak meutuwah teungku meutuwah ureueng syik lôn, nyoe sama-sama tameujaga-jaga, sama-sama tameupeugah-peugah, sama-sama tabi peumahaman bak aneuk teuh, bak keuluwarga geutanyoe, supaya dak teukeudi tapeukawen aneuk, tapeugöt pesta peurnikahan aneuk tanyoe akan udeb beureukat deungon seubab acara jih normal beurjalan deungon sunnah Rasulullah, hana timoh hal nyang hareuem mak meutuwah teungku meutuwah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, itulah lhèe boh tanggong jaweueb ureueng syik teuhadab aneuk. Peurtama adalah peukawen aneuk bak watèe aneuk nyan dewasa, nyang keudua bi ileumèe agama keu aneuk, nyang keulhèe aneuk nyan boh nama jih deungon nama nyang gèt keutika aneuk nyan lahé. Aneuk pun tajok bak beuet, tanyoe mak dan ayah, aduen lôn nyang muda-muda, adoe lôn nyang dara-dara, beuna tabeuet. Pakon? Karena itulah jalan bentuk cinta kasih sayang tanyoe keu Rasulullah. Karena Rasulullah cukup sayang keu umat. Saat beliau lahé, dalam kondisi Rasulullah meusujud, babah Rasulullah diteubiet kalimat, "Ummati, ummati, dan ummati." Nyoe keuh mak meutuwah, beuôk ileumèe, yaitu dua boh mukjizat nyang teujadi bak watée lahé Rasulullah 12 Rabiul Awal. Nyang peurtama lôn peugah bunoe Ka'bah peuet boh sagoe jiteubiet suara. Nyang keudua, Rasulullah lahé lam kondisi meusujud, iteubiet bak babah Rasulullah, "Ummati, ummati." Nyoe kheueh nyang mampu lôn peusampoe dua boh poin mukjizat nyang teujadi keutika lahé Rasulullah 12 Rabiul Awal. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah bacut iéleumé nyang lôn peugah nibak malam nyoe. Mungkin dalam haba lôn mak le nyang teupéh peurasaan sakét até lain sebagainya, nyoe lôn lakée beurayeuk that meuáh. Hanya sekian dan demikian. Terima geunaséh ateueh segala perhatian. Mohon beurayeuk that meuáh di ateueh segala kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.